Hola, ¿qué tal nuevamente amigos? Soy Tefe Coyote F1 y aquí les traigo en esta ocasión otra noticia más en relación con el mundo de la Fórmula 1 y bueno, porque como sabemos, como él dice, el mismísimo Hamilton murió en los brazos de su papá. Esa fue la enfermedad que tenía Roscoe, el perro, el famoso perro mascota Bulldog de Lewis Hamilton y bueno, como sabemos, el piloto británico septuple campeón mundial Lewis Hamilton despidió a su mascota Bulldog Roscoe, que como sabemos ha tenido una fama por estar en el paddock de la Fórmula 1 precisamente porque casi siempre él lo acompañaba, casi siempre acompañaba a Hamilton a los grandes premios. Bueno, como sabemos, la mascota estuvo por diversos días con soporte vital, pero finalmente falleció a los 12 años de edad por una enfermedad respiratoria y bueno. eh, Ahora sin más que decir, vamos a hablar un poco de aquello. Bueno, durante todos estos días el piloto oficial de Fórmula 1, el británico 7 veces campeón mundial Lewis Hamilton, estuvo compartiendo con sus seguidores el estado de salud de Roscoe, su fiel perro bulldog adoptado que había sido hospitalizado por una enfermedad que había afectado su respiración y bueno, sin embargo la mascota no aguantó el tratamiento y bueno. El reciente día domingo 28 de septiembre por la noche, Roscoe falleció teniendo 12 años y bueno, el perro estaba muchos días enfermo y según el relato, según relató el mismísimo piloto británico, tuvo que tomar la decisión de despedirse de él y someterlo a una eutanasia y bueno, nunca dejó de luchar hasta el final. Me siento agradecido y honrado de haber compartido mi vida con un alma tan hermosa, un ángel y un verdadero amigo. Bueno, eso es lo que escribió en su cuenta oficial de Instagram. Y bueno, Hamilton había contado a través de sus redes sociales oficiales que su bulldog, su perro bulldog de 12 años Roscoe, padecía una neumonía, una enfermedad que afectó su sistema respiratorio y bueno, de acuerdo al manual veterinario Merck, se trata de una inflamación e infección pulmonar en perros y gatos que puede ser provocada por bacterias, virus, hongos, parásitos o por aspiración y bueno, entre los factores de riesgo de esta mascota está que sean pacientes de edad externa, es decir, cachorros y geriátricos. Y bueno, como sabemos, Roscoe tenía 12 años de edad, por lo que podría ser considerado como un perro mayor de edad. Y bueno, el pronóstico es diferente en cada caso y depende de diversos factores. Y bueno, si se detecta con rapidez, pues responder mejor a los tratamientos que incluyen el soporte vital, oxigenación, antibióticos, nebulización, entre otros. Y bueno, estos son precisamente los síntomas eh, que perros más comunes. Bueno, no los voy a mencionar porque yo no soy experto en temas médicos y bueno, como sabemos, los aficionados a la Fórmula 1 y de Hamilton conocen el vínculo cercano y profundo que tenía el piloto británico 7 veces campeón mundial con su perro Bulldog Roscoe y bueno, este can fue visto muchas veces en las competencias de la Fórmula 1 y en otros eventos públicos con su tutor y bueno, ahora Hamilton usó sus redes sociales oficiales para rendirle un homenaje, un honor a su compañero de vida y bueno, en el perfil oficial de Instagram de la mascota escribió que Roscoe Hamilton falleció ayer a las 9:20 p.m. en los brazos de su papá. Él los amaba a todos ustedes. Bueno, como sabemos, el piloto británico también usó su propio perfil oficial de Instagram para dedicarle unas sentidas palabras y bueno, después de 4 días con soporte vital, luchando con toda su fuerza, tuve que tomar la decisión más difícil de mi vida, despedirme de Roscoe. Traer a Roscoe a mi vida fue la mejor decisión que tomé y siempre atesoraré los recuerdos que creamos juntos. También contó que tuvo que eutanasiar a su perro para evitar que sufriera más y bueno, es una de las experiencias más dolorosas y siento una profunda conexión con los que han pasado por la pérdida de una mascota querida. Aunque fue muy duro tenerlo, fue una de las partes más hermosas de la vida, amarlo tan profundamente y ser amado a cambio. Bueno, y con esto me despido, adiós, que me fuera, chao.